telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. I ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun sobre proklamasaun rezultadu eleisaun antesipada husi Tribunál Rekursu no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Iha loron 28 fulan Maiu, Tribunál Rekursu proklama rezultadu eleisaun antesipada, hafoin hala'o tiha análize ba ata apuramentu nasionál ne'ebé hala'o husi CNE. Antes ne'e, Komisaun Nasionál Eleisoens, CNE, entrega mós ba tribunál rekursu Partidu Fretilin nian ne'ebé hetan rejeisaun husi tribunál durante oras 72 nia laran, juís sira hala'o tiha análize ba ata apuramentu husi CNE, maibé la identifika problema ruma. Tuirmai akompaña leitura akórdaun husi Prezidente Tribunál Rekursu, Deolinda dos Santos. Votos obtidos por cada partido ou coligação partidária concorrentes. Primeiro, Partido Esperança da Pátria, PEP, votos obtidos 5.060, 5.060, corresponde 0,8%. Partido Democrático, 50.370, corresponde 8,1%. Frente Revolucionária do Timor-Leste Independente, Fretilin, 213.324, corresponde 34,2%. Coligação Movimento Social Democrata, 3.188, corresponde 0,5. Coligação Movimento Desenvolvimento Nacional, MD, 4.494, corresponde 0,7%. Coligação Frente de Desenvolvimento Democrático, FDD, 34.301, corresponde 5,5%. Coligação Aliança Mudança para o Progresso, AMP, 309.663, corresponde 49,6%. Remete cópia do acórdão ao Jornal da República para publicação, e a CNE, STAE e os representantes dos partidos políticos, ou seja, da lista de candidatura apresentada. Dili, 28 de maio de 2018, o juiz do Tribunal de Recurso, Guilherme dos Santos como presidente, Guilhermino da Silva e Jacinta Correia da Costa. Eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fó sasin iha tribunál hodi rekoñese fó apoiu kareta ida ba preparasaun serimónia komemorasaun tinan 200 Parókia Manatuto. Tribunál Distritál Dili fó tempu ba Kay Rala Xanana Gusmão hanesan sasin hodi presta deklarasaun ba envolvimentu eis-ministru Gastão Sousa no Padre Martinho Gusmão iha krime pekulatu. Iha audiénsia julgamentu, Xanana Gusmão deklara ba tribunál katak kareta ida nia rasik oferese hanesan apoiu ka empresta ba Parókia Manatuto, la'ós fó ba arguidu Padre Martinho Gusmão, tanba depois de serimónia entrega hikas ba Ministériu Obras Públikas, Transporte no Komunikasaun. Maske nune'e, Xanana la iha koñesimentu kona-ba manutensaun ba kareta ne'e. Xanana Gusmão mós deklara durante projetu reabilitasaun no konstrusaun estrada diresaun Likisá Maubara, kareta ho sapa matríkula 18948 para iha eis-ministru Gastão Sousa nia uma. Kona-ba kareta ne'ebé mai husi ADB, maka ho ha'u-nia autorizasaun hela ho nia, la'ós ba atu pertense ba nia lae, mas hodi sai nu'udar kareta rezerva be baibain ami bele iha situasaun emerjénsia ruma, ami sai, sábadu, domingu, sai ba haree projetus, ba haree atu konta de'it ida be fim do ano 12, fim do ano 2012, la iha festa, Udan Boot, ne'e iha 31 de dezembro la iha passagem do ano, ami durante servisu tuku 4 de'it, ba toba uitoan, tuku 8, dia 1, ema hotu kontente ano novo, ami durante servisu to'o, ne'ebé buat sira-ne'e hotu maka halo ha'u fó autorizasaun kareta ida hela iha, hela ho nia para ami bele uza iha situasaun emerjénsia para rai monu, haree estrada monu, ponte monu, I dala ruma mós ba hafuhu kompañia sira ne'ebé halo estradas ne'ebé ladún tuir. Hodi ami haree tiha, ami liu tau problema maka dehan la uza xapa Estadu. Ami liu tiha maka haree di'ak, haree di'ak maka ami haruka ADN ba hodi aprofunda dehan, oh, sira halo buat ne'e ladún di'ak, halo ne'e ladún di'ak, ne'ebé buat ida ne'ebé hanesan prátika ida ne'ebé ha'u halo enkuantu Primeiru-Ministru. Hanesan líder sente kontente ke la mai fó testemuña. Sin. Justisa ba ema hotu, mas husu boot de'it katak ita-nia setór justisa mós konsidera tanba kazu ida-ne'e ha'u hein la ko'alia ne'ebá, ha'u bele ko'alia katak ha'u halo apelu ida ba Ministériu Públiku, ba Komisaun Antikorrupsaun, ba Polísia de Investigasaun Kriminál, ida be informasoens husi anónimus, ai ida-ne'e, tanba lei la permite. Lei la permite informasoens hanesan ne'e, ne'e, se ita permite hanesan ne'e, ita-nia rai ne'e la la'o. Ne'ebé, loloos ne'e ba justisa i justisa ninian, se ita-boot servisu ho ha'u, ita-boot informa ba ha'u, ba ke informa. Mas ba hasai fali dokumentus Estadu nian, maka entrega ba ha'u ne'ebá hodi ne'e, lei la. Ne'ebé ha'u halo apelu ida ba atores de justisa para ita kumpre lei, kumpre lei. Hodi hatudu katak ita hakarak justisa. Mas kuandu ida be simu de'it denúnsia anónima ida, denúnsia anónima ida, ita halo ona buat sira-ne'e, ne'e kria povu depois la fiar. Xanana Gusmão hatutan, Gastão Sousa bele autoriza nia oan utiliza karreta ne'e atu bá enxe mina, maske la'ós funsionáriu Ministériu Obras Públikas, Transporte no Komunikasaun, tanba normál bainhira karreta ne'e utiliza ba interese komún. Hafoin rona deklarasaun sasin, tribunál hadia prosesu julgamentu ba loron 26 fulan Juñu, hodi kontinua rona deklarasaun eskrita husi sasin Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento. Antes ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-lima, kompostu husi eis-ministru Gastão Sousa, Padre Martinho Gusmão, Diogo da Costa, Jordão Maria de Jesus da Silva Sousa, Férlio Afonso Badoloi da Silva Sousa, ho artigu 295 husi Kódigu Penál Timor-Leste kona-ba krime pekulatu. Carmelita Isaac, Jaime dos Santos, GMN. Partidu polítiku tolu ne'ebé forma AMP sei hamriik ida-idak ho nia bankada iha Parlamentu Nasionál hodi garante ezisténsia kada partidu durante kinta lejizlatura. Polítika AMP konklui katak durante kinta lejizlatura Parlamentu Nasionál, partidu koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, ne'ebé kompostu husi CNRT, PLP no KHUNTO, sei hamriik ho ida-idak nia bankada iha Parlamentu Nasionál. Objetivu husi polítika ne'e atu garante ezisténsia partidu ida-idak nian. Prezidente Komisaun Juridisaun AMP, Arão Noe, informa, maski hamriik ho bankada ketak-ketak iha Parlamentu, maibé konjuntura polítika kontinua la'o bazeia ba akordu entre partidu tolu hodi bele regula atividade koligasaun nian to'o fin mandatu kinta lejizlatura. I depois tuir ami-nia akordu katak kada bankada tolu ne'e ba iha, partidu tolu ne'e ba iha bankada Parlamentu sei harii bankada ketak-ketak nafatin, la'ós bankada AMP. Ida-ne'e maka definidu ona ami-nia akordu, ha'u bele informa públiku katak bankada tolu ne'ebé, CNRT, partidu tolu ne'ebé halo koligasaun iha AMP, depois de eleisaun tuir ami-nia akordu katak kuandu tama mai Parlamentu sira na'in-tolu bankada ketak-ketak. Substituisaun bankada ba deputadu sira mós, substituisaun tuir se nia kandidatu husi PLP, PLP mak tenke mai troka, se CNRT nian sai, CNRT nian mak mai troka, i se KHUNTO nian mak sai, KHUNTO nian mak mai troka. Ida-ne'e tuir sekuénsia de lista ne'ebé iha. Polítiku ne'e garante sei la mosu konflitu polítika entre partidu tolu, tanba estrutura no militante AMP entende malu di'ak dezde antes tama eleisaun antesipada. Entre kadeira 34 ne'ebé AMP hetan husi rezultadu eleisaun antesipada, PLP mantein ho kadeira ualu, KHUNTO lima, no CNRT ne'ebé antes ne'e hetan kadeira 22, tun ba 21. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN. Tuir peskiza husi Adventist Health Ministries, Timor-Leste okupa primeiru lugár ba fuma tabaku iha mundu. Adventist Health Ministries halo sosializasaun atu hafanun timoroan sira oinsá hapara fuma tabaku. Sosializasaun ne'e hala'o ba estudante no profesores Eskola Nobel da Paz Kintal Boot Dili. Diretora Adventist Health Ministries, Becky House hateten, Timor-Leste okupa primeiru lugár fuma tabaku iha mundu, tanba maioria mane ho idade adultu loroloron fuma sigarru, inklui labarik. So, before the last global youth Iha peskiza tempu hirak liubá, hetan katak Timor-Leste maka hanesan fuma sigarru aas liu iha mundu tomak, sa'e ba 70% ba mane hotu-hotu fuma sigarru. Many young people smoking, the boys especially, at a very young age. Partisipante sira konsidera sosializasaun ne'e importante tanba bele fanun estudante sira-nia hanoin kona-ba impaktu husi fuma no fuma bele oho ema. Fuma ne'e konsekuénsia ne'e boot, afeta ba ema hotu-hotu, fuma dala ruma oho ema. Entaun ita haree liuliu ba be iha ita-nia nasaun. Ita-nia nasaun ne'e nasaun ida ke ita-nia kultura ne'e fumadór hotu. Entaun ema nasaun dezenvolvidu sira hatene katak fuma ne'e oho ema, entaun sira mai prevene, hapara, hodi nune'e bele fó seguransa, asegura ba ita-nia jerasaun foun labele fuma, sira bele atinje sira-nia mehi ne'ebé sira iha, hanesan sira estuda, tanba sira maka hanesan jerasaun foun ba futuru nasaun Timor-Leste nian. Loos, ami mak nu'udar ema ne'ebé ke atu fuma tabaku maibé ami atu hanesan hapara de'it tabaku oinsá atu nune'e bele marsa, atu nune'e bele ema hotu-hotu mós hatene katak oinsá bele prevene tabaku. Tanba ita hatene katak tabaku ne'e, ita fuma ne'e fó moras mai ita. Entaun ita hamutuk atu ita hapara ou prevene tabaku. Antes hala'o sosializasaun, estudante sira hala'o long march ho diresaun Igreja Balide, Semitériu Santa Cruz, Kampu Demokrasia, Estádiu Munisipál Dili, UNDIL, no fila hikas ba arredores Eskola Nobel da Paz ne'ebé akompaña ho drum band. Eusébio de Oliveira, Joviel da Costa, GMN. Partidu Aliansa Mudansa ba Progresu sei publika lista kinta lejizlatura no oitavu governu, hafoin Prezidente Parlamentu Nasionál sesante anunsia oráriu primeira sesaun kinta lejizlatura. Lia hirak ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun Jurisdisaun AMP, Arão Noe, liuhusi konferénsia imprensa iha sede nasionál AMP, Bairro dos Grilos, Dili. Arão Noe dehan, rejimentu hateten depois de anunsia rezultadu eleisaun iha loron 15, Prezidente Parlamentu Nasionál sesante konvoka plenária kinta lejizlatura. Tanba ne'e, bainhira haree tuir rejimentu iha loron 12 fulan Juñu, Parlamentu foin termina plenária ikus. Ami lakohi adianta buat ida lai, se por enkuantu Prezidente seidauk fiksa loron sesaun plenária, primeira sesaun plenária ba kinta lejizlatura nian. Tanba ida-ne'e tuir rejimentu atribui kompeténsia ba iha Prezidente sesante. Agora, se Prezidente sesante mak la eleitu karik, entaun tuir lei hatete katak, tuir rejimentu hatete katak deputadu mais votadu. Atau, sorry, deputadu ne'ebé ho tinan boot liu iha ne'ebá. Entaun, komu Prezidente kuarta lejizlatura nian eleitu fila fali, entaun nia iha kompeténsia para, iha mandatu tuir rejimentu katak nia mak tenke konvoka primeira reuniaun ba Konsellu, plenária kinta lejizlatura nian, liuhusi reuniaun líderes bankadas. Prezidente Komisaun Jurisdisaun ne'e hatutan, hafoin meza Parlamentu forma ona, mak bele avansa ba kandidatu Primeiru-Ministru no forma governu. AMP hakarak la'o tuir prosedimentu legál, hodi nune'e labele baralla informasaun iha públiku. Oras ne'e daudaun AMP hala'o hela formasaun polítika ba deputadu eleitu. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Ministériu Públiku simu ona pedidu husi PNTL ba mandadu kapturasaun ba autór baku labarik na'in-haat husi Oekusi. Ministériu Públiku rasik sei halo análize ba keixa molok hasai mandadu kapturasaun. Adjunta Prokuradoria Jerál da Repúblika, Zélia Trindade hateten, lei Kódigu Penál asegura ema nia integridade fízika, tanba ne'e ema ida labele halo agresaun fíziku hasoru ema seluk. Kona-ba mandadu kapturasaun, Zélia Trindade hateten, Ministériu Públiku sei haree ba tipu krime no depende ba keixa. Sidadaun ida labele hetan agresaun fíziku husi ema sira seluk. Será que sira tan saida sira baku, ne'e iha ita-nia lei Kódigu Penál atu asegura ema nia integridade fízika, ne'e nia bens ida be, bens integridade fízika, ita-nia Kódigu Prosesu Penál asegura ida-ne'e. Ema ida labele baku ema sira seluk. Bainhira baku, iha lei para atu responde, ne'ebé, com certeza. Ita haree lai tipu de krime. Se iha ofensas korporais simples, ita sei haree. Ita-boot sira mós presiza buka hatene saida mak tipu de krime. Krime ofensas korporais, balu grave, balu simples. Se krime ne'e simples, entaun ita sei haree depende de keixa. Maibé, hanesan ho situasaun ida agora dehan katak baku tan ida-ne'ebá, baku tan motivu ida-ne'e, ida-ne'e la sai hanesan ne'e. Ita sidadaun tenke komprende situasaun sira hanesan ne'e. Ema ida ne'ebé halo agresaun fízika ba labarik sira-ne'e, ne'e nia identidade polísia sira to'o kedas fatin. Sira responde logu ba situasaun sira hanesan ne'e, ne'ebé atu presiza halo kapturasaun, bainhira nia halai asesu husi autoridade justisa sira. Bainhira buka, halo dilijénsia buka, nia la koopera, obrigatoriamente lei fó fatin dehan katak tenke hasai mandadu de kapturasaun para atu garante nia prezensa iha autoridade judisiáriu hodi halo prosedimentu. Kazu agresaun fíziku hasoru labarik na'in-haat husi Oekusi akontese iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, iha área Eskola São Miguel, Raikotu, Comoro, husi autór ne'ebé deskonfia militante Partidu Fretilin. Vítima ba agresaun fíziku ne'e mak hanesan Mateus Bubun, Jefriano Eko, Leonardo Elo no Januário Kefi. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Korrente ka laloran tasi ne'ebé maka'as tama to'o uma komunidade área BTN 2, Tasi Tolu, Comoro, Dili. Laloran tasi ne'ebé boot iha Segunda konsege tama to'o komunidade nia uma iha área BTN 2, Tasi Tolu, Comoro, Dili. Maske la estraga uma, maibé komunidade hakfodak no pániku ho situasaun ne'e. Baibain ne'e kan tasi ne'e, nia hanesan ne'e labarik sira mós mai hariis nia baibain. Tanba pernah akontese hanesan ne'e, mas tinan hira liubá, uluk vise-primeiru-ministru Lasama, nia, ne'e sira mós mai vizita, mas kala tinan tolu ka haat liubá, ne'e mak akontese hanesan ne'e. Mas loroloron ne'e tasi ne'e baibain, ida-ne'e boot, ne'e akontese boot duni, boot mak nia sai mai baku to'o hanesan ne'e, ne'e nunka hanesan ne'e ida. Tasi ne'e tanba laloran mak, korrente laloran ne'e boot. Em princípio, laloran ne'e akontese tuir nia tempu. Ne'ebé durante ne'e seidauk akontese, iha tinan kotuk liubá maka akontese iha karantina. Mas depois de ne'e la iha akontese. Iha fulan Janeiru liubá, Diretór Nasionál Meteorolojia Jeofízika Terêncio Fernandes apela ba peskadór sira atu labele hala'o atividade peska durante tempu udan, tanba sei akontese anin boot. Situasaun ne'e hanaran mosaun, tanba anin ne'ebé mai husi oeste ba parte leste, lori mós impaktu mai Timor parte súl Timor nian, ne'ebé hetan mós presaun baixu no bele halo laloran tasi maka'as. Felicita Borges, Joanico Pinto, GMN. Ministru Agrikultura no Peskas, Estanislau Aleixo da Silva hateten, Timor-Leste posibilidade atu esporta boek ba rai-li'ur iha futuru. Estanislau Aleixo da Silva louva inisiativa husi kompañia Marisos Timor Limitada no promete atu kontinua fó apoiu investimentu ba hakiak boek iha Metinaro. Promesa atu fó apoiu ne'e tanba Estanislau haree katak posibilidade Timor-Leste bele esporta boek ba rai-li'ur iha futuru. Durante ne'e, Kompañia Mariscos Timor Limitada ho inisiativa rasik hakiak boek no hetan apoiu husi Sekretáriu Estadu Polítika, Formasaun Profisionál no Empregu. Hakarak saúda inisiativa husi Marisco Limitada ninian, ne'ebé husi Señora Zenilda Gusmão, ho Señór Valentim Varela, sira bá ko'alia ho ha'u, kuandu bainhira sira atu hahú, sira komesa sira-nia negósiu ida-ne'e. Ha'u dehan Ministériu da Agrikultura prontu para fó apoiu. maibé investimentu ne'ebé ke sira halo, halo sira-nia inisiativa rasik, hetan apoiu SEFOPE, Ministériu Agrikultura só fasilita de'it, oinsá mak hatama boek sira-ne'e, mas ne'e boek sira mak hola, só fasilita de'it prosesu dokumentasaun ninian, liuhusi kuarentena para fasilita entrada. I saúde tanba sira ohin loron halo kolleita. I ha'u kontente katak timoroan sira maka komesa hola inisiativa para halo investimentu sira hanesan ne'e. Ne'e buat ida ke di'ak. Ora hein katak ida-ne'e bele kontinua, bele mantein ba oin. Diretora Kompañia Mariscos Timor Limitada, Zenilda Gusmão, hateten inisiativa hakiak boek ne'e mosu tanba durante ne'e nia haree importasaun boek mai husi estranjeiru. Tanba ne'e ho inisiativa hakiak boek, Zenilda garante katak sei redús importasaun no fa'an no presu razoavel ba timoroan hotu. Nia mós espera katak oitavu governu sei fó apoiu ba Kompañia Mariscos Timor Limitada atu bele hetan sertifikadu husi Ministériu Saúde ho karantina nune'e bele halo esportasaun boek ba estranjeiru. Inísiu 2000, mai to'o mai 2015 ne'e, ita haree importasaun barak tebetebes, ho boek nia presu mós karu tebetebes, iha supermerkadu, ka se ita bá restaurante, ita husu hahán bikan ida ne'ebé mak ema serve ho boek, nia presu ne'e sempre karu. Entaun, ho hanoin sira-ne'e hotu, ho ha'u-nia kolega, ha'u-nia parseiru maun Varela, ami tuur hamutuk, ami hanoin nusá mak ita la hanoin atu hakiak ita-nia boek rasik, para ita hodi bele hamenus importasaun tama mai ne'e, no mós ita bele fa'an ho presu ne'ebé razoavel ba ema hotu-hotu bele hola. Hanesan ohin ita-boot sira hatene totál ne'e barak loos. Iha kolam ida ami bele tau 300 mil, 300 ribu, iha kolam ida ne'ebé hanesan ohin ha'u-nia parseiru hatete tiha ona katak iha kolam neen ne'e, ami bele, dala ida ke ami halo kolleita, ami bele halo to'o 30 to 40 mil toneladas, 40 toneladas. Inisiativa hakiak boek iha Metinaro, munisípiu Dili, mai husi diretora Kompañia Mariscos Timor Limitada, Zenilda Gusmão ho Valentino Varela. Rai no kolam ne'ebé utiliza ba hakiak boek hamutuk hektares 2, ne'ebé tuir planu sei utiliza tan hektares 8. Partisipa iha serimónia kolleita boek ne'e Prezidente AMP Kay-Rala Xanana Gusmão no portavós Taur Matan Ruak ho espoza, Konselleiru AMP José dos Santos Naimori ho espoza, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai, Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus, no Embaixadór Austrália, Napoleão Xavier. Hélio Gaio, GMN. Reprezentante setór privadu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Gaudêncio Cardoso Araújo, lamenta tanba emprezáriu sira husi RAEOA la partisipa sosializasaun polítika nasionál turizmu. Gaudêncio Cardoso Araújo hato'o lamentasaun ne'e hafoin partisipa programa sensibilizasaun polítika nasionál turizmu Timor-Leste ba dahuluk ne'ebé hala'o iha salaun Seraun, Santa Rosa, Pante Makasar, RAEOA. Nia dehan, tuir loloos emprezáriu sira liuliu na'in ba restaurante no otél sira tenke tuir tanba sensibilizasaun ne'e atu fahe informasaun kona-ba polítika nasionál Ministériu Turizmu, oinsá dezenvolve setór turizmu iha área oioin. Importante tebetebes, só que é a primeira vez, né? Foin mak ita komesa dala uluk, ita presiza tan dala rua, dala tolu para ema hotu-hotu bele partisipa. Husi turizmu ninian sira sai konvite barak maibé partisipante uitoan. Pode ser que iha balu ke ladún interese karik. Mas ne'e importante mai ita. Mai ita hotu kedas. La'ós ba Oekusi de'it. Ba Timor laran tomak. Iha fatin hanesan, estudante ensinu tékniku vokasionál Timóteo Teboko konsidera sensibilizasaun ne'e importante, tanba atu dezenvolve setór turizmu iha Timor-Leste, presiza iha koñesimentu kle'an ba área ne'e. Ho sensibilizasaun ne'e estudante sira bele fahe mós ba ema seluk, nune'e bele lori rezultadu di'ak iha futuru. Buat hotu-hotu ami sei kaer no ami sei la husik. Ida-ne'e maka tuir ita-nia argumentu, ne'ebé bas ami tau mós ami sei la'ós hakmatek ho buat sira-ne'e, maibé ami sei fahe tan ba ami-nia belun apá sira ne'ebé mak iha komunidade. Para hatene dehan oinsá atu dezenvolve ita-nia Timor. Diretór Jerál Ministériu Turizmu José Quintas hateten, diseminasaun refere nu'udar kontinuasaun polítika dezenvolvimentu turizmu, kona-ba polítika ne'ebé aprovadu husi Konsellu Ministru iha tinan 2017. Diresaun Polítika Nasionál Timor-Leste nian mai rai rua, ne'e hanesan kontinuasaun, diseminasaun kona-ba Polítika Nasionál Turizmu nian. Objetivu prinsipál husi diseminasaun ida-ne'e maka hanesan atu habelar informasaun polítika ne'ebé aprovadu ona iha Konsellu Ministru iha 2017, ne'ebé ho rezolusaun 16, ne'ebé agora Ministériu Turizmu kontinua para habelar nafatin informasaun ida-ne'e to'o kedas iha munisípiu sira hotu. Tanba rejiaun 1, ne'ebé kompostu husi munisípiu Lautém, Baucau, Manatuto, no mós Viqueque, hotu ona iha fulan hirak liubá, depois husi rejiaun 2 ne'e mós hotu ona, ne'ebé inklui Dili, Ermera, Ataúro, no mós rejiaun 3 mós hotu ona, agora kontinua nafatin ba rejiaun 4, ne'ebé atu taka iha munisípiu Ainaro, Same, no mós Suai. Planu diseminasaun Polítika Nasionál Turizmu Timor-Leste sei hala'o inklui munisípiu balun ne'ebé seidauk hala'o maka hanesan Aileu, Ainaro, Same no Suai. Alzina Lola, Tito Lívio, GMN. Ministériu Agrikultura no Peska hamutuk ho JICA asina akordu negósiu ho na'in ba restaurante no otél sira iha rai-laran hodi hasa'e no haforsa produsaun foos. Hafoin serimónia asina akordu ne'ebé hala'o iha Embaixada Japaun Aitarak Laran, Dili, xefe reprezentante JICA iha Timor-Leste, Masafumi Nagase hateten, asaun atu hasa'e rendimentu uma-kain agrikultór ne'e nu'udar komitmentu entre Governu Timor-Leste no JICA, liuliu atu promove foos rai. Action is activity as a part. Asaun ida-ne'e hanesan parte ida husi ita-nia komitmentu atu promove ita-nia foos iha Timor-Leste. Promote domestic rice in Timor-Leste. Nune'e mós na'in ba restaurante Megamor, Trindade Cepeda, kontente no apresia ho komitmentu MAP no JICA ne'ebé hakarak promove foos rai ne'ebé sei sai hahán importante ba otél no restaurante iha Timor-Leste. Ami husi restaurante no otél hakarak hato'o obrigadu wa'in mós ba Ministru Agrikultura no Peskas ho parseiru dezenvolvimentu hanesan ajénsia JICA ne'ebé iha interese di'ak tebes promove produtu lokál hanesan foos rai atu ita konsumidores sira bele konsume. Entretantu, Ministru Turizmu Manuel Valls ne'ebé marka prezensa iha serimónia asina akordu ne'e, konsidera ai-han lokál importante tanba hanesan nasaun foun sempre hetan vizitante barak, liuliu turista sira. Tanba ne'e atu turista sira la presiza lori bukae, mak Timor-Leste rasik tenke promove nia ai-han ne'ebé sei hanesan hahán importante. Ema hela tiha tenke ser han, tan ne'e maka importante tebes. Keta halo turista ida mai lori ho kedas nia bukae, labele lori nia hahán mai fali husi liur mai han fali ne'e. Se ita lori turista mai, depois lori fali nia hahán rasik, entaun ita nasa sai. Partisipa iha serimónia asina kontratu fa'an foos rai ne'e, Ministru Agrikultura no Peskas Estanislau da Silva, Ministru Turizmu Manuel Valls, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau no Maliana, inklui na'in ba restaurante no hotel balun. Azinha Lola, Jaime dos Santos, GMN. Diretór Jerál Eletrisidade Timor-Leste klarifika katak eletrisidade ne'ebé mate lakan iha estrada protokolu tanba fiu aat no bateria balun la di'ak. Solusaun ba problema ida-ne'e depende orsamentu, tanba provizoriamente sei uza hela orsamentu duodésimu. Parte Eletrisidade Timor-Leste rekoñese katak durante ne'e iha sidade Dili ahi sempre lakan mate. Situasaun ne'e akontese tanba fiu eletrisidade balun aat, inklui bateria ne'ebé aat. Bainhira atu rezolve problema ne'e, presiza orsamentu, oras ne'e daudaun depende mós ba orsamentu duodésimu. Maske nune'e, Diretór Jerál Eletrisidade Timor-Leste, Virgílio Guterres, apela ba komunidade, bainhira iha problema kona-ba ahi mate, informa direta ba EDTL atu bele responde ho lalais. Ida-ne'e, bateria buat sira-ne'e hotu maka implika. Maibé, de vez em quando mós dehan lakan mate. Lakan ladún maka'as ne'e, de vez em quando fiu ruma kuis. Ida-ne'e maka afeta ba ne'ebá. Depois sira hatene muito bem katak iluminasaun públika iha Dili laran ne'e tomak ne'e, kuaze 2.5 megawatt ne'e ita uza saugati, la sé mak selu. Ida-ne'e maka problema. Normalmente kan munisípiu, munisipál mak tenke selu, mas ba oin ami mós ezije para se bele ne'e, iha balun responsabiliza para ita bele koleta mós osan husi ne'ebá, tama ba reseitas, tanba ida-ne'e livre loos, saugati loos. Sente ke sin, ba públiku ninian, Estadu ninian, EDTL hanesan departamentu governu ida, kuandu osan iha, buat sira-ne'e hotu iha, ita tenke hadi'a ne'e, ne'e mós kabe ba orsamentu mós. Entretantu, realidade hatudu katak, iha sidade Dili, durante ne'e ahi eletrisidade sempre mate lakan, iha bairru sira hanesan Hudi Laran, Delta, Kampung Baru, Rai Kotu, Tasi Tolu no seluk tan. Francisca Magno, Joanico Pinto, GMN. Prezidente Substitutu Autoridade Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Arsénio Paixão Bano, informa programa Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu hatama ona reseitas doméstika ba RAEOA hamutuk dolar amerikanu rihun 400. Arsénio Bano informa asuntu ne'e iha nia servisu fatin RAEOA foin lalais ne'e. Tuir nia, maske projetu ne'e iha prosesu konstrusaun, maibé durante fulan 5 nia laran, konsege hatama ona reseita signifikativu ba kofre Estadu ho valór dolar amerikanu rihun 400. Tuir predisaun ne'ebé Arsénio halo katak iha tinan 3 to'o tinan 4 oin mai, RAEOA bele hatama reseitas besik millaun 2 ba kofre Estadu. Estatístiku, por ezemplu, se ita ko'alia estatístiku, ha'u husu ha'u-nia ofisiál sira servisu alfándega, iha tinan ida-ne'e, fulan 4 nia laran, to'o fulan ne'e, kobransa ne'e besik 400 mil. Ne'e ba Oekusi ne'e boot. Iha tinan 3, tinan 4 nia laran, kobransa Oekusi nian besik 20 milhões ba reseitas doméstika. Ne'e notísia di'ak. Ne'e quer dizer Oekusi halo dixiplina ba kobransa reseitas doméstika ne'e maka'as tebes. I halo servisu maka'as iha área doméstika. Ne'e tama ba kofre Estadu. Klaru, osan Estadu nian sempre tama ba kofre Estadu, kofre rejiaun nian tuir regulamentu lei númeru 3, 2014, juñu 2014, sobre estabelesimentu ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi i sobre estabelese mós Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Ne'e regras hotu. Hotu-hotu ne'e la, tenke halo tuir regra. Até ami membru autoridade hela iha uma ne'ebé maka autoridade haree, ami tenke selu fulan-fulan. La iha buat gratuita iha Oekusi. Aleinde reseitas ne'ebé projetu ne'e hatama ba kofre Estadu, projetu ne'e mós atrai turista husi rai-liur, inklui rai-laran ne'ebé husi loron ba loron aumenta ba beibeik. Azinha Lola, Tito Lívio, GMN. Timor-Leste liuhusi Ministériu Saúde komemora loron mundiál la fuma sigarru no lansa stick anti-fuma, tanba fuma sigarru estraga fuan no habadak ema nia vida. Loron 1 fulan Maiu tinan ne'e, Timor-Leste liuhusi Ministériu Saúde komemora loron mundiál la fuma sigarru, hodi hatudu ba ema hotu katak fuma ameasa dezenvolvimentu sustentável, tanba fuma bele hada'et moras kankru aten, fuan, ibun, stroke no atakasaun fuan. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, Dolores Castelo, husu ba timoroan hotu atu hapara fuma sigarru agora, tanba nasaun Timor-Leste primeiru lugár fuma sigarru no iha mundu kada tinan ema mate tokon haat. Nia dehan iha Timor-Leste mane ne'ebé fumadór atinje 70% no feto 30%. Timoroan mak uza tabaku aas liu iha mundu. Hatuku dezafiu grave ba uza tabaku. Timor, 70% mane no 30% feto fumadór. Ne'e sei grave faktu katak ema adultu na'in 9 husi na'in 10 hetan sigarru suar iha uma. Moras la hada'et inklui moras korasaun no moras króniku obstrutivu pulmonár, iha fatin 10 kauza mate. Uza tabaku hanesan fatór risku ba moras la hada'et. Risku ba moras la hada'et hanesan aumenta husi ezisténsia seluk husi fatores risku moras la hada'et. Hanesan uza tua, han hahán la dieta, konsume masik barak. Besik 45% adultu timoroan iha tensaun raas, no 20% iha kolesterol. Iha fatin hanesan, Diretora Jerál ba Prestasaun Servisu Ministériu Saúde, Odete da Silva Veiga, hatete, Ministériu Saúde ho Ministériu Komérsiu Indústria sei servisu hamutuk hodi kontrola importasaun sigarru ne'ebé tama ho ilegál. Ministériu da Saúde, Governu, ita-boot sira hatene katak iha 2015 aprova husi Konsellu dos Ministrus, i iha 2016 mós promulga husi Prezidente da Repúblika i ofisialmente mós publika ona iha Jornál da Repúblika. Agora, saida maka Ministériu Saúde tenke halo ho ministérius relevantes, hanesan Ministériu Komérsiu da Indústria, Ministériu Finansas, ho ministériu seluk-seluk tan. Oinsá atu bele hapara tabaku ida ne'ebé maka tama iha ita-nia rain ho ilegál. Hahú fulan agora ba oin sei iha labela ida ne'ebé maka tau iha tabaku nia lolon. No mós iha liafuan rua ne'ebé maka, iha liafuan, lian rua maka sei hakerek iha sigarru nia lolon ne'e maka lian portugés ho lian tetun. Ida-ne'e signifika katak se sigarru ida ne'ebé mak mai ho labela i depois mós iha lian rua ne'e signifika ida-ne'e bele sirkula iha ita-nia rain. Maibé se ida ne'ebé mak la'ós ho saida mak ha'u mensiona tiha ona, ida-ne'e ita sei hatete katak ne'e signifika ilegál. Loron Mundiál La Fuma Sigarru ne'e, Diretora Jerál ba Prestasaun Servisu Ministériu Saúde, Odete da Silva Veigas, ne'ebé akompaña husi reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, Dolor Castelo, no estudante UNTL, UNPAZ, Eskola Sekundária Nobel da Paz, no akompaña drum band husi Eskola São Pedro, hodi long march husi Jardim 5 de Maio, to'o iha kampu futeból Jardim Lecidere, Dili. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN. Eskola Ensinu Báziku Terseiru Siklu 30 de Agostu komemora Loron Mundiál ba Labarik ho atividade dansa, kultura no desportu. Atividade kulturál no desportu ne'e atu komemora Loron Mundiál Labarik ne'ebé monu iha loron 1 fulan Juñu kada tinan mundu tomak selebra loron ne'e, inklui Timor-Leste. Iha komemorasaun ne'e estudante sira aprezenta dansa kulturál oioin hodi komemora loron mundiál ne'e. Ami-nia eskola, ho estudante sira hotu, hakarak selebra loron ida-ne'e, atu haksolok estudante sira, liuliu ba labarik sira-nia loron ba loron ohin. Atividade sira saida mak realiza iha? Atividade sira ne'ebé realiza iha loron ida ohin mak aprezentasaun ba primeiru, siénsia no matemátika, ne'ebé prodús rasik husi labarik sira. Segundu, aprezentasaun kulturais, ne'ebé mós aprezenta husi labarik sira. I jogus amizade, ne'ebé halo entre labarik sira ho ekipa nasionál. Atividade ne'e mós bele haklean estudante sira-nia talentu liuliu dansa kulturál no desportu. Partisipa Loron Mundiál ba Labarik ne'e profesores, estudante, inklui partisipante sira seluk. Evaristo Maris, Batli Sarmento, GMN. Traballadór timoroan ne'ebé servisu iha empreza Palm Springs Estate lamenta atitude na'in kompañia tanba viola sira-nia direitu, nune'e mós ameasa atu halo agresaun fíziku hasoru traballadór sira. Sira hatete dehan imi mai oras jam 7:50 imi iha ne'e ona. Ami prontu. Ami forma iha tiha ona. Lamentasoens ne'e traballadór sira hato'o relasiona atitude na'in kompañia Jackson Kuetlai ne'ebé ameasa atu halo agresaun fízika ba traballadór sira. Maske traballadór sira kumpre lei traballadór nian iha nasaun ne'e. Tanba ne'e mak traballadór sira husu ba governu liuliu ministériu relevante foti medidas urjente ba na'in kompañia tanba viola sira-nia direitu. Ha'u asina tiha ona tun mai sentina, ha'u sa'e ba sira oras to'o ida. Mas derrepente atu fó peringatan fó ha'u. Oras seidauk 8 horas, mas seidauk 8 horas atu fó peringatan atu saida. Kecuali ha'u sala maka fó peringatan, oras liu maka ha'u fó peringatan ka. Ne'e maka patraun hakuak ha'u para ke lia 5 meter hanesan ne'e. Konsege atu monu hanesan ne'e, atu riba tun ha'u maka ha'u bele Labarik sira hakilar hotu. Labarik sira hakilar hotu, ne'e maka nonook be husik ha'u. Kalau nia mesak karik, nia bele oho ha'u. Uluk kan nia pernah baku, 2005. Nia baku iha be restauran oin ne'ebá ne'e. Balibo. Nia baku raan, to'o polísia bá, ne'e be polísia atu be ne'e ameasa nia. Ameasa nia mós, Timor, Jaco. Jaco mós tama hotu, ne'e polísia hateten, ó lalika Timor, ema estranjeiru ó lalika bá tan. Traballadores kuaze 20 resin. Sira halo jidik jari. Jidik jari ne'e la'ós polísia mak mai halo, la'ós sira husi ne'e mak mai halo, maibé patraun nia ema mai halo rasik. Xefe ida kompañia karga no seguransa to'o traballadores nia mai halo. Haruka ami hanesan jidik jari ne'e. I to'o agora rezultadu la iha. Hateten dehan ami 20 resin ne'e foti jaket. Mas malae nia jaket ne'ebá ami la foti, ami loroloron bá servisu ne'ebá ami la book nia sasán. Traballadór sira hasoru problema ne'e kuaze dala barak ona no seidauk iha solusaun ruma. No iha sesta-feira ne'e traballadór sira labele hala'o servisu hanesan baibain. To'o notísia ne'e públika, GMN tenta halo konfirmasaun ba na'in kompañia, maibé lakohi fó informasaun ba asuntu ne'e. Aleinde ne'e mós GMN seidauk hetan konfirmasaun ba ministériu relevante. Evaristo Maris, Batli Sarmento, GMN. Sekretáriu Estadu Konsellu Ministru no Komunikasaun Sosiál, Matias Freitas Boavida, husu Sekretáriu Estadu foun atu servisu hamutuk ho média na'in sira hodi dezenvolve di'ak liután média iha Timor-Leste. Aleinde husu atu servisu hamutuk ho média na'in sira, Matias Freitas Boavida husu mós ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál foun atu tau atensaun ba knaar jornalista sira-nian, nune'e bele goza sira-nia direitu hodi asesu informasaun no informa ba públiku. Matias Boavida hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa enkontru ho UNICEF, ne'ebé hala'o konsultasaun ho média kona-ba polítika dezenvolvimentu labarik sedu no papél média iha Hotel Vila Verde, Dili. Hein katak mai ne'e sei la hanoin ho pensamentu ne'ebé maka atu destrui de'it, maibé tenta atu kontinua haburas, i ha'u prefere tau tan instrume di'ak liu ba órgaun sira ne'ebé ita iha, servisu hamutuk ho média na'in sira, atu bele dezenvolve di'ak liután média iha Timor laran. No barak liu mós ba jornalista sira-nia knaar mós. Nune'e jornalista sira bele goza direitu komu jornalista, nu'udar oinsá atu sai porta-voz do público ao povo, nune'e vice-versa, ita bele hetan informasaun ne'ebé di'ak. Matias Freitas Boavida, ne'ebé simu pose nu'udar Sekretáriu Estadu Konsellu Ministru no Komunikasaun Sosiál, sei hala'o hikas knaar nu'udar dosente iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Almeida dos Santos, Jovial da Costa, GMN. Embaixada Indonézia Timor-Leste realiza kompetisaun diskursu ho lian Malayu ba nivel universitáriu iha Pusat Budaya Indonézia, Merkadu Lama, Dili. Puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena atas rahmat dan karunia-Nya lah. Universidade ne'ebé partisipa iha diskursu ne'e hamutuk na'in 10 mai husi universidade no institutu superiór sira iha Dili. Kompetisaun diskursu ho lian Malayu ne'e estudante sira elabora kona-ba problema relijiaun no polítika ne'ebé oras ne'e daudaun akontese iha rai-laran. Siap tebes ba eventu ida ohin ne'ebé ha'u partisipa. Tanba nu'udar jerasaun foun presiza tebes koñesimentu ne'ebé mak luan atu nune'e bele hakonu ita-nia koñesimentu nu'udar estudante, vida juventude nian iha rai ida-ne'e, atu nune'e bele eleva ita-nia maluk sira seluk, hodi bele hakat ba pasu ida ne'ebé mak di'ak liután. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus, kongratula konkorrente sira ne'ebé partisipa iha kompetisaun diskursu ne'e, tanba bele aprezenta matéria ho lian Malayu ho di'ak. Acara ini juga ditutup dengan semacam lomba pidato yang dari anak-anak peserta, para siswa, mahasiswa dari Dili maupun dari distrik. Dan kami melihat mutunya sangat bagus, ya, dari segi kosakata, pemahaman, penggunaan bahasa Indonesia yang baik, dan dari intonasi, ini sangat menggembirakan. Karena ternyata putra-putri Timor Leste itu bisa menuturkan bahasa Indonesia dengan sangat perfect, ya, sempurna, ya, perfeito, kata orang Portugis, ya. Itu bagus. Saya kira ke depan ini menjadi modal persahabatan, kerja sama, persaudaraan baik bagi anak-anak muda untuk dapat menimba ilmu yang lebih luas dengan memanfaatkan bahasa Indonesia. Kompetisaun diskursu ne'e remata iha kuarta loron 30 fulan Maiu, no seidauk anunsia rezultadu finál ba manán-na'in sira. Tuir planu, Embaixada Indonézia sei lori konkorrente na'in-lima ne'ebé sai manán-na'in iha kompetisaun ne'e atu partisipa iha loron proklamasaun Indonézia nian ne'ebé sei hala'o iha kapitál Jakarta, loron 17 fulan Agostu tinan ne'e. Evaristo Maris, Batli Sarmento, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasoens importante husi semana ida-ne'e ninian, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.